Sioned! Sioned! Rwy'n walkie-talkie na lawr. Dwi'n trio ffilmio rhywbeth o yma. Unbelievable, more distracting. Helo a chroeso I Gareth. Siwr wyt ti, Pony, a welcome I Gareth, da fi, f***ing Gareth, f***ing chat Sean, da fe, f***ing Hansh, f***ing internet, f***ing monkey, f***ing Facebook, f***ing bobl, f***ing ifanc, a f***ing Sian Cothi, f***ing Can I Gymru. Sori, gwylwyr arferol, dwi wedi bod yn gwylio Sianel Pump, a dwi'n trio gael y Southern Vote I fewn, gael dipyn o viewers DJ Bri. Mae'r boi yna gael fel 50,000 views am Ricky. Unbelievable. Felly, holl wylwyr Southern newydd fi, dyma boi allan uwchlyn, ger y bala I chi, Osian Candelas, sydd mewn. O, clap mwg iddo fo. Clap, mwy o claps. Hey, Osian Candelas, mwy o clap, mwy. Yay! Stop clap. Stop. Diolch, Gar. A cychwyn eto, hey, encore, claps mwg. Gareth. Sorry, o'n I jyst eisiau gweld sut o'n teimlo fod yn Osian Candelas. Sut o'n teimlo? Ie, mae'n iawn. Iawn, ie? Ie, mae'n iawn. Take it or leave it, really. Ti'n iawn, boi? Dwi'n jambio, sti. Siwr wyt ti, Pony? Paid yn yna, diolch yn gweithio, sti. Jyst byddant ti dy hun. Ti'n oce DJ Bri? Dwi'n gwybod pwydio, de, ynddo. Sut mae canu mynd? Iawn, sti. Yndi. Da eitha distaw ar y funud, de. A sut mae chwarae gitar yn mynd? Yndi, iawn. Iawn, ie? A sut mae chwarae drums yn mynd? Well gynnu drums, so dwi'n chwarae lot mwy o drums na gitar. A sut mae'r can newydd yn mynd? Pa un? Can newydd? Da ni newid recordio, ynddo? Ma' hwnna'n mynd yn dda iawn. Hwnna'n hen, sti. Bob, dwi'n mynd am dro, dwi'n mynd yn agos mynd â goll, mynd am dro efo nain. Di hwnna'n newydd o gwbl. Mynd I sbari byny bar y llefrith o'n gweld gwyl a greff ac anghofio'r bar a llefrith. Merched ifanc sydd yn hyll ag y blaen. A Lind? Well gen I y milf sy'n byw yn y draen. Mae'r llefrith llawn yn eol a dwi'n tgoen yn ifo yn y nos. O, da. Da iawn. Tgoen yn ifo yn y nos. Symud ymlaen. Mae cynnyrchwyr wedi deud wrtho fi bod lot o musos am tiwnio mewn I hwn. Achos mae lot o musos yn fans yn chdi. Ti'n meddwl? Wel, ti di chwarae fo chymwyn I nhw. So, Dwi'n cwestiynau, dwi'n gorfod gofyn, a maen nhw reit boring. Okay. Ond dwi'n contractually obliged I ofyn nhw. Iawn. Ti di bod yn recordio? Do. Deithon ni am y single/EP/album newydd. Mi fydd album Candelas allan erbyn Nadolig. Nes di adeiladu gitar dy hun? Do, unwaith. Sut wyt ti'n hoffi chwarae gyda Branwen? Wrth fy modd. Pwy di Branwen? Fy chwaer. Be di'r dyfodol? Dwi'n mynd siŵr, sti. Dwi'n mynd sbio am bellach na fory. Ti efo tips ffasiwn? Dwi ddim. Di double denim yn ei comeback? Di erioed I gadael. Sut nes di gyrraedd yma heddiw? Dreifio? Traffic yn iawn? Oedd. Mae'n gallu bildio fyny rhwng bont fwy hwnna, yndi? Mae'n bottleneck ydi, mae'n nightmare no. Dwi wrthi'n cael driving lessons ond dwi byth yn mynd ffwrdd na. Dwi dal me rownd a rownd maes parcio Morrisons ar hyn o bryd. Mae'n 12 gwerks dwi wedi gael ddo. Dwi wedi gwersi dreifio, ia. Mae o'n di? Ti talu lot am insurance? Na, di o'n drwg. Na. Dwi'n siŵr faint ond. Deithon ni am dy project newydd. Sgennau byd newydd, sti, ar y go. Sorry am hynna, o'n i'n gorfod wneud o, contractually obliged. Mae'n iawn, sti. Dwi'n gwybod sy'n mae Griff Lynch y tîm o wan. Dim job satisfaction. Hollol soulless. Amser am cwestiwn Twitter wythnos I Osian Candelas. Coke ta Pepsi? Coc. Diolch I Illtyd am ofyn y cwestiwn yna.
Na fo. Gyd i mynd rhan, ti'n gwyd gwrs na. Na fo. Ta, Iawn. Osian, clap iddo fo. Diolch gar. Wel. Ta, boi. O, ni eisiau nofio gofyn os oedd eisiau bod yn band efo fi. Osian. Na, mae di mynd.